Indonesia Raya, merdeka merdeka, hiduplah Indonesia Raya. Fael Sandy Walsh nyanyi lagu Indonesia Raya, fasih banget. Segera jadi WNI, Sandy Walsh ternyata fasih banget menyanyikan lagu Indonesia Raya. Sandy Walsh kembali mencuri perhatian setelah proses naturalisasinya untuk membela timnas Indonesia segera rampung. Baru-baru ini viral dirinya menyanyikan lagu Indonesia Raya dengan sangat fasih. Momen tersebut terjadi saat Sandy Walsh mendatangi kedutaan besar Indonesia di Belgia. Momen pertemuan itu dibagikan pemain kafe Michelin itu lewat postingan Instagram pribadinya. Ada satu momen menarik saat Sandy Walsh mendatangi kedutaan besar Indonesia di Belgia, yakni saat ia menyanyikan lagu Indonesia Raya. Momen saat dirinya menyanyikan lagu Indonesia Raya bersama salah satu staf kedubes dibagikan Sandy Walsh di instastory akun Instagram milik kedubes Indonesia untuk Belgia. Kenakan hoodie berwarna hitam, tangan kanan Sandy Walsh tampak mengarah ke dada dan menyanyikan lagu Indonesia Raya dengan sangat fasih. Indonesia Raya merdeka, merdeka, hiduplah Indonesia Raya, nyanyi Sandy Walsh. Sementara itu, Menteri Pemuda dan Olahraga, Menpora, Zainuddin Amali berjanji akan membantu mempercepat proses naturalisasi pemain keturunan agar bisa segera membela timnas Indonesia. Saat ini baru berkas Sandy Walsh dan Jordi Amat yang sudah masuk ke Kemenpora. Sedang Patinama masih dalam proses pengumpulan dokumen yang dilakukan oleh PSSI. Saat semua dokumen nantinya terkumpul, Menpora Zainuddin Amali berjanji akan membantu mempercepat prosesnya. Saat ini ia tak memungkiri kalau proses di Kemenpora sangat detail. Administrasi tinggal kami lengkapi dan kami kan sudah rakor dengan ketum PSSI. Begitu selesai administrasinya langsung diproses. Kata Zainuddin Amali di Stadion Madia, Jakarta.